spring, वसंत, বসন্ত, moment, पल, মুহূর্ত, kill, हत्या, मारना, হত্যা, case, मामला, মামলা, child, बच्चा, শিশু, control, नियंत्रण, নিয়ন্ত্রণ, equal, बराबर, সমান, choose, चुनना, पसंद करना, পছন্দ করা, collect, इकट्ठा करना, সংগ্রহ করা, observe, निरीक्षण, পর্যবেক্ষণ করা, loud, जोर से, জোরে, lake, झील, হ্রদ, middle, मध्यम, মধ্যম, guest, अतिथि, অতিথি, separate, अलग. আলাদা। Subscribe for more videos.